السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. الحمد لله الذي أنعم على الصائمين والقائمين برضوانه. Далла хоастам ба-кх марха кхоабаш болча наха тӀехьа а, бийсанна Далла Ӏибадат дара, ламаза, Даьла хьоахавара къахьегаш болча наха ший раьза хиларца дика деш волча Далла хоастам ба-кх. ومن عليهم, царна тӀехьа дика деш волча Далла хоастам ба, بعفوه وغفرانه, царна гешт деш, царех къахетам беш, дика деш волча Далла хоастам ба. وصلى الله تعالى على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай мархий бетта ах дакъа чу чудолхаш да вай, езагӀа йола хана чу чудолхаш да вай. Вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: من قام رمضان, Рамазан бетта чухь, إيمانا واحتسابا, имане а волаш, шийна Дала дергдолаш дола дика, лургбола маьл кхетабеш а волаш, мархий бетта Ӏибадатагахьа бийсанна къахьийга саг, ламаза лаьтта саг, غفر له, цунна гешт дергда, ما تقدم من ذنبه, цун къинойх хьалха мел даьннача хӀамана Дала гешт дергда цунна. Ай, цун маӀан, цу хьадиса маӀан: من قام من الليل في رمضان مصليا, ламаз деш волаш мархий бетта чухь лаьтта саг, ولربه مناجيا, ший Даьлаца къамаьл деш этта вола саг, وهو موقن بعظيم فضل القيام, Дала шийна лургболаш бола боккха маьлага сатесса а волаш, из цо болх хьабича, يبتغي الأجر عند الملك العلام, къахетаме волча Дала шийна маьл лургболга из лохаш а волаш, غفر الله سيئاته, цун вонаш Дала гешт дергда, وضاعف حسناته, цун дикаш Дала совдоахаргда, ورفع له درجاته, Дала цун даржаш лакхадоахаргда хьона, йоах. Дала царех долда вай. Мархий бетта лерхӀам баьрех долда вай. وقد سن لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, элчано суннат даьд صلاة التراويح, таравихь ламаз дар. وجعلها, из таравихь ламаз даьд, من الشعائر الظاهرة في رمضان, мархий бетта чухь гучахь йолаш йола цу мархий бетта белгалонех белгало я таравихь деш хилар. فعن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها, Даьла раьза хилва Ӏайшата, Ӏайшата аьннад аьнна хьоахадаьд, أن النبي, пайхамар, صلى الله عليه وسلم، صلى ذات ليلة في المسجد, мархий бетта цхьан бийсанна хьаараваьнна маьждиге ламаз дир цо. فصلى بصلاته ناس, цунца цхьана таравихь ламаз наха дир. حتى إذا كانت الليلة الثالثة أو الرابعة, Ӏайшата йоах, е кхоалагӀа, йиълагӀа бийса яр из, йоах, لم يخرج إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم, араваьлацар, йоах, тӀаккха пайхамар. Хьалхарча бийсашка араваьннав из, нахаца ламаз даьд цо. Амма бакъда тӀаккха кхо бийса яьлча пайхамар араваьлацар, йоах. فلما أصبح, Ӏуйре хьахилча, قال, элчано аьлар: قد رأيت الذي صنعتم, оаш даьр бӀаргадайра шийна, аьлар цо. Шо, шун болх бӀаргабайра шийна. ХӀана, хьа а баьхка, пайхамар хьаараваларга хьежаб уж нах. ولم يمنعني, со юхатехацар, аьлар цо. Со ара ца воалаш хӀана ийра хой шоана, من الخروج إليكم، إلا أني, со хилар бахьанца мара, цхьа бахьанца Ӏийра со, خشيت أن تفرض عليكم, из таравихь шоана тӀехьа параз хинна Ӏаддажар кхеравалар ше, цунах кхераш араваьлацар со, йоах цо. وذلك في رمضان, бетта чухь хиннад из хӀама. Хьажал, иштта болх ба пайхамара заман хиннар. Пайхамар из вайна тӀехьа параз хилар кхераш араваьннавац тӀехьарча бийсашка. Амма бакъда араваьнна цхьан бийсан, шин бийсан е кхаь бийсан цо из таравихь дир аьнна хьоахадаь Ӏайшата къамаьл да. ТӀаккха вай а тахан пайхамара заман чухь, пайхамара асхьабаша цӀагӀа ламаз деш шоай дезалашца цхьана моттиг хиннай. Маьждига чухь, биззача бетта чухь из таравихь ца лоаттадеш иштта моттиг хиннай. Цудухьа вайна тӀехьа дар е ха теркал а яь, укх хана чухь вай цӀагӀа ламаз дар. Тхьовра пайхамара асхьабаша из деш санна, цӀагӀа дезалца ламаз дар, хьехам лоаттабар. ЦӀагӀа ший дезалца ха яккха йиш хилар къонахчун бенна боккха аьттув ма бий из. Ший цӀагӀа Ӏеца а могаш, ара а лелхаш, дӀаухаш хила йиш яц саг. ХӀана? Из парз ламаз мо, уж дезал цунга хоаттаргболаш ба уж. Цудухьа хьай дезал, хьай цӀагӀара нах, хьай цӀен нах, цар фу ду хьожаш, цар мала ду хьожаш, из болх бе беза Ӏа, царна дина хӀама, кхетам дӀабала беза Ӏа. ثم, цул тӀехьагӀа, جمع سيدنا عمر رضي الله عنه الناس في صلاة التراويح. Пайхамар, Даьла кхеле, дӀавийрзачул тӀехьагӀа, Ӏумара замана Ӏумара нах гулбир йоах таравихь ламаз де. Мишта гулбаьб цо уж? على أقرئهم لكتاب الله تعالى. Къуръан хозагӀа дешаш вола саг хьалха а ваьккха, из саг хьалха а оттаваь, Ӏумара гулбаь тарахь дайтар йоах. وأتقنهم لتلاوته, из Къуръан дешаргахьа Даьлах кхераш вар, цӀенагӀа вар хьалха а ваьккха. وهو أبي بن كعب воӀ вар-кх из, رضي الله عنه, ираз долаш саг хиннав-кх из, пайхамара асхьабаш дикагӀа вар ва Къуръан дешаргахьа, Даьлах кхераргахьа, аьнна, хьалхаваьккха саг ва из. فكان الصحابة رضي الله عنهم, Даьла раьза хилва царна, يحرصون على إتمام صلاة التراويح, из таравихь ламаз хьакхоачашдара тӀехьа сутара бар уж, مع الإمام, имамаца цхьана. Хьалха латташ вола имама тӀехьа латташ, шоай таравихь ламаз кхоачашдеш, из моттиг йир цар, пайхамара асхьабий заманга хьайолаяьй из. يستمعون القرآن, Къуръанага ладувгӀаш латтар уж, ويتدبرون كلام الرحمن, Даьла каламага уйла еш бар уж. ليتحقق لهم, царна, وعد رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчан чӀоагӀо хьабаккхаргйолаш. القائل, ше аьнна хинна дола Даьла Элчано фу дар аьннар: من قام مع الإمام, имамаца цхьана, حتى ينصرف, из имам ламаза йистеваьнна дӀаверзалца, цо салам денна валлалца, цунца цхьана этта вола саг, كتب له قيام ليلة, бийсанна Ӏибадата лаьттача сага маьл лу цунна, ай цун маӀан: حصل له أجر قيام ليلة كاملة, йизза йолаш йола бийсанна ура лаьтта волаш вола сага хулаш бола маьл хул цунна, имамаца цхьана из йистеваьнна, из имам валлалца ламаза лаьттача. Цу хӀаман тӀехьа сутара болаш, маьждига чухьа чӀоагӀа пайхамара асхьабаш хьаухаш, из тарахь дӀадоладаьд цар. Амма бакъда тахан вай иштта маьждиге дахка аьттув бац, къахетаме волча Дала ше е бутт дӀабалалехь, из аьттув хургболаш, е бала дӀаайбе вай маьждигаш хьаделалда. Амма бакъда цӀагӀа волаш вола саг, Къуръан деша ховш вола саг, хьалхавала ховш вола саг цӀагӀа жамаӀат лоаттаде. Тахан Даьла къахетамца, дийша, кегий нах ба вай, цул совгӀа хьафизаш ба вай. Уж хьафизаш болча метте, цӀагӀа болча метте, царца цхьана къиямул-лайл оттаде вайна. Къуръан чакхдаха вайна. Къуръан чакхдаьккха, из хатам деча хана деш дола дуӀан Дала жоп луш да, цу дуӀан вайна жоп лургдолаш, вай мохк беха, бусалба нах беха, деррига Даьла Элчан уммат деха вайна, дика хӀама деха вайна, тӀера бала дӀаайлургболаш дола хӀама дехаргдолаш, Къуръан ховш цӀагӀа дезал бале, уж дӀахьалхабаьхе, царна тӀехьа дӀаэтте, къиямул-лайл хьаде, бийсанна Ӏуйкъе деш дола ламаз чакхдаккха вайна. إن قيام الليل, из бийсанна деш дола ламаз, бийсанна деш дола ламаз, вай маьждиге диъ шера вай оттадаьд из. Маьждига чу 1000 саг гарга воагӀа а воагӀар. Дала аьннадале, оттадергда вай из тӀехьа тӀайоагӀача хана чухьа, Дала из бокъо лургья вайна. Из фу яхилга да из? Мишта хӀама да из? إن قيام الليل, бийсанна адам ура оттар, къиямул-лайлан, باب, наӀар я хьона из, йоах, من أبواب الخير, дикача хӀаман наӀарах наӀар я из. التي, из наӀар я-кх из, فتحها الله تعالى لعباده في رمضان, мархий бетта чу Дала ший лаьшта хьайийллаш йола наӀар я из, йоах. Цудухьа мархий бетта вай цӀагӀа из къиямул-лайл оттае йиш йолаш да, Ӏуйкъе дола ламаз да из, къиямул-лайл оале мегаргда цох, Ӏуйкъе ламаз оале мегаргда, тахӀаджуд ламаз оале мегаргда, амма бакъда керте дар фуд, вай хьагӀайтта из хьадер да, ше Ӏовижа саг юха хьагӀатта, бийсанна ах бийса яьнначул тӀехьагӀа из хьадича, из дикача наӀарий наӀар хьайийлла цу чу ваьнна хул из. يحرص عليه المتقون, из фу ламаз да? Даьлах кхераш бола нах цу ламаза сутара хулаш дола ламаз да из. ويستثمره المؤمنون, иман диллача наха шийх сом боаккхаш, сом яхар фу яхилга да, дӀайийнача гаьна сом хьалатарах тара, Ӏа из къахьийгача Дала хьона ялсмаленца бекхам бергболаш бола, иштта боккха маьл лургболаш бола болх ба из Ӏуйкъе деш дола ламаз. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро аьннад, لسيدنا معاذ بن جبل воӀага, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна: ألا أدلك, хьо тӀанийсве аз, МуӀаз, аьлар цо. Пайхамара дукха веза асхьаб ва из, Дала цунна беркат кхоачаш долда вайга. «على أبواب الخير», дикача наӀараш тӀа. Дикача наӀараш тӀа хьо тӀанийсве аз, МуӀаз, аьлар пайхамаро. Из фу яхилга да аьлча, малагӀаш да уж дика хӀамаш аьлча, пайхамаро белгалдаьккхад: «الصوم جنة», аьлар пайхамаро. Ӏа марха кхоабе, масса долча воча хӀамах хьо лоравеш дола хӀама да хьона марха, аьлар цо. «والصدقة», Ӏа сагӀа дӀалой, «تطفئ الخطيئة», Ӏа даь долаш дола гӀалатло дӀадоаду хьона цо, аьлар цо. «وقيام الرجل», къонах ура оттар, «في جوف الليل», ах бийсанчул тӀехьагӀа, «يكفر الخطايا», цун гӀалатлонаш дӀадоахаш, цу гӀалатлонашта гешт деш дола хӀама да хьона из, аьлар цо. «ثم قرأ قوله تعالى», Къуръан дийшар пайхамаро, Даьла дош дийшар, малагӀа да цо дийшар: «تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا». Шоай оагӀонаш тӀа, оагӀонаш тӀара хьа а гӀетташ бийсан бийша баддачара, шоай Даьлага кхайка-кхайкаш, кхераш болаш, «وطمعا», дог доахаш болаш, Дала шоайх къахетам бергба, иштта бола са лаьш, «ومما رزقناهم», оаха шоашта рузкъа дӀаденначунах, «ينفقون», сагӀийна хӀама дӀалуш бола са лаьш яхаш, Дала Къуръан тӀа уж хьехабеш йола из моттиг йийша-йийшар йоах пайхамаро тӀаккха. «فالمؤمن», иман дола саг, «يقوم من الليل», бийсанна хьагӀотташ хургва хьона из иман дола саг. «متوجها بقلبه إلى ربه», ший дегаца Далла тӀавийрза хургва хьона из. «راكعا», рукуӀе ваха хургва хьона из. «ساجدا», сужуде водаш хургва хьона из. «ذاكرا», Даьла хьоахавеш хургва хьона из. «عابدا», Ӏибадат чу хургва хьона из. «مقتديا بعباد الرحمن», Даьла къахетаме волча Даьла лаьшта тӀехьаварзаш, дикачар из хьаденна, иштта дика хӀама хьадеш хургва хьона из, хургва хьона из. «الذين», уж дика бараш бар-кх уж, «قال الله تعالى عنهم», Дала Къуръан тӀа хьоахабаьб хьона уж дика бараш. Дала Къуръан тӀа фу йоах? «والذين», уж нах, «يبيتون لربهم», шоай Далла, «سجدا», сужуде баха бийса йоаккхаш бола нах, «وقياما», ламаза ура латташ бийса йоаккхаш бола нах, аьнна, Дала Къуръан тӀа хьоахабаь нах ба уж, уж нах санна Далла духьал этта волаш, сужуде ваха волаш, иштта хургва хьона бусалба саг, Дала царех долда вай. «يناجونه بكلامه», ший деча къамаьлаца Даьлаца къамаьл деш волаш, хӀана аьлча цо дешаш дола бисмал Даьлаца деш дола къамаьл да, цо йоахаш йола тасбихьаташ я. «ويحمدونه», цу Далла хоастам беш волаш, «على إنعامه», Дала шийна деча дикан, Везан Даьла, ер доккха дика да-кх Ӏа сона даьр, хьайна духьал со оттавер. «ويشكرونه», цу Далла хам беш волаш. Цхьан Даьла лаьза йоах: Везан Даьла, хьайна со дукха везар бахьан долаш сона гешт делахь. ТӀаккха цунга хаьттар йоах цхьан саго: Ай, Ӏа Даьла хьайна дукха веза яхаре-м кхетадергдар аз, Далла хье дукха веза мишта ях Ӏа, аьнна. Хьона сенах хов са, аьнна. Хов сона, аьлар цо, со Далла дукха везаш вола саг ва, аьнна. ХӀана ва со Далла дукха везар, аьлар цо, ах бийса яьлча со хьагӀотта а ве, ше хьоахаве, ламаз де, шийца къамаьл де, Дала со дӀаоттийтаргма вацар хьона, со шийна дукха везаш вецаре, аьлар цо. Хьал, бийсанна хьагӀетташ бола нах, ламаза латташ бола нах, Даьла дукха везаш уж хиларал совленна, цу Далла дукха безаш бола нах ба уж, Дала царех долда вай. «ويسألونه», цу Даьлагара дех цар, «دوام جوده وإكرامه», Везан Даьла, хьай камоаршал тхона тӀехьа даиман елахь. Ӏайха хьай сийле тхона тӀехьа даиман елахь. «يدعون للوطن», шоай мехка дуӀа деш хул уж. «وللحاكم», шоашта хьалхаваьнна латташ вола сага, Везан Даьла, нийсача хӀаман тӀехьа нийсвелахь из, яхаш, цунна дуӀа деш хул уж, хул уж. «ولأهلهم», шоай цӀен наха дуӀа деш хул уж. «وذريتهم», шоай зуррията дуӀа деш хул уж. «وللناس جميعا», деррига адамна дуӀа деш хул уж. «بكل خير», дика мел дола хӀама наха дехаш хул уж. Везан Даьла, унахошта дарба далахь. Везан Даьла, тха мохк лорабелахь. Везан Даьла, тхона хӀама хьалхадаккха этта нах, Везан Даьла, дикача хӀаман тӀехьа нийсбелахь уж. «فتكون صلاتهم», цар ламаз тӀаккха хул, «رحمة لهم», Дала царех беш бола къахетам хул из. Иштта деррига къаман юкъе чубодаш бола эр безам хул из, хоза гӀулакх хул из. «فالدعاء», дуӀа-м, «أقرب للاستجابة», Дала жоп далара гаргагӀа да шоана из. Мича хана гаргагӀа да из? «في صلاة الليل», бийсанна деш дола ламазгахь Ӏа деш дола дуӀа Дала хьона жоп далара гаргагӀа да хьона, йоах цо. ХӀана? «لأنها أفضل الصلاة بعد الفريضة», парз ламаз дӀадаьнначул тӀехьагӀа дезагӀа дола ламаз да из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: أفضل الصلاة بعد الفريضة, парз ламаз дӀадаьнначул тӀехьагӀа дезагӀа дола ламаз, صلاة الليل, бийсан деш дола, Ӏийкъе деш дола ламаз да, бийсан ламаз да, аьнна, иштта хьоахадаьд. وهي من أحب الأعمال إلى الله تعالى, Далла дукхагӀа езаш йолаш йолча Ӏамалех Ӏамал я из, бийсан еш йола Ӏамал. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: أحب الصلاة إلى الله, Далла дукхагӀа дезаш дола ламаз, صلاة داود عليه السلام, Дауд пайхамаро даь ламаз да хьона, йоах. ТӀаккха Дауд пайхамаро даь ламаз фу ламаз да из? كان, из вар, йоах пайхамаро, ينام نصف الليل, ах бийсан наб еш вар из, ويقوم ثلثه, цу бийсан кхоалагӀа дола дакъагахь ура латтар из, Ӏибадат чухь, ламаз чухь вар из, йоах. فمن قام من الليل مصليا, бийсан ламаза ура лаьтта саг, أصبح مطمئن القلب, дего тем беш волаш, Ӏуйренга варгва хьона из, йоах цо. Бийсан Ӏийкъе ламаза лаьтта саг Ӏуйренна дега чухь тем хургба хьона цун. Цхьавола саг хул, цхьа иштта хьайре ва со яхаш, дог паргӀата дац са, сатийна дац са яхаш, амма бакъда Ӏийкъе ламаза, из отте Ӏийкъе ламаз деш из хуле, Ӏуйренга из ваьлча, дог тем беш волаш Ӏуйренга варгва из, аьннад. طيب النفس, цхьа дего салоӀаш, паргӀата волаш, منشرح الصدر, наха паргӀата хьабелабенна волаш, مستنير الوجه, юхь тӀехь лир доагаш волаш. سئل الحسن البصري رحمه الله, Дала къахетам болба цох, Хьасанул Басрийчох дийцад-кх, цунга хаьттар аьнна: لم كان المتهجدون أحسن الناس وجوها؟ Ӏийкъе ламаза гӀетташ бола нах нахал хозагӀа юхьамаш йолаш хӀана ба уж? Цар юхьамаш хозагӀа хӀана я аьнна хаьттар Хьасанул Басри яхача воккхача овлияга, Даьла раьза хилва цунна. Цо йоах: قال: لأنهم, уж боландаь, خلوا بالرحمن, Даьлаца цхьаьбисаб уж бийсан. Далла духьал эттаб уж. فألبسهم نورا من نوره, Дала ший лирах лир тӀадийхад царна. Цар юхь тӀехь ший лирах лир оттадаьд Дала. ويحظى من يقوم من الليل, цу бийсан гӀотташ вола саг, بمحبة الله تعالى ومحبة خلقه, бийсан Ӏийкъе ламаза гӀетташ вола саг, цунна кхоачаш дола дакъа малагӀа да? Цунна кхоачаш дола дакъа да, из саг, Даьла везар кхоач цунга, Даьла везар. Далла везар кхоач цунга, Даьла халкъа везар кхоач цунга, йоах. Даьла халкъа везар кхоач цунга. ويجعل الله سبحانه في وجهه نورا, Дала цун юхь тӀехь нур ду хьона. فيحبه, из дукха везалу, كل من رآه, из бӀарга мел вайначунна дукха везалуш хул из. وينال شرف المنزلة, моттигех эггара сий долаш йола моттиг Дала кхоачаргья цунга. ورفعة المكانة, моттигех лакха йола моттиг Дала кхоачаргья цунга. وعلو الدرجات, Дала даржех лакха дола даржа лургда цунна. والقرب من الله سبحانه, Дала шийна гаргагӀа болаш болча, дукхагӀа безаш болча лаьшха вергва из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: عليكم, шуга ях аз, шоана тӀехь да шоана, васкет да шоана, بقيام الليل, бийсан гӀетталаш, аьннад пайхамаро. Бийсан ламаза латталаш. Из ламаза латтар фуд аьлча, Элчано белгалдоаккх цу хьадисагахь. فإنه, из хӀама, йоах пайхамаро, бийсан ламаза урагӀеттар, из фу хӀама да аьлча, دأب الصالحين قبلكم, шул хьалха дӀабаха болаш болча наьха, цӀена Ӏамал еш, дика болаш дӀабаха болча наьха гӀулакх да шоана из, йоах цо. Уж лаьттаб шоана иштта бийсан ура. وإن قيام الليل, бийсан хьо ура оттар, йоах Элчано, قربة إلى الله, Далла хьо дӀагаргавугаш дола хӀама да хьона из. ومنهاة عن الإثم, къинах хьо юхавоаккхаш дола хӀама да хьона из, хьога дийнахьа къинош ца дайташ дола хӀама да хьона из. وتكفير للسيئات, Ӏа даь латташ дола во хӀама дӀадоаккхаш, кафарат деш, уж хьа къинош дӀадоадеш дола хӀама да хьона из, аьннад. كما يقبل الله تعالى على عباده القائمين ويقربهم. Къахетаме вола Даьла цу ший лаьшта тӀаверз из. Уж лаьш гаргабоалабу цо шийна. Амма бакъда, ويجزل ثوابهم, царна луш бола маьл хозбар лу цо, ويرفع في الجنة درجاتهم, цар даржаш ялсмаленашка лакхдоах цо. Дала царех долда вай. قال تعالى, лакха вола Дала йоах, في جزاء عباد الرحمن, ший лаьшта бекхам балар хьоахадеш метте, يقومون ليلهم, бийсан ура латташ, بالدعاء والقرآن, дуӀа дешца, Къуръан дешарца ура латташ бола ший лаьшта, ший луш бола бекхам Дала Къуръан тӀа хьахьоахабаьб. Дала йоах Къуръан тӀа, عز وجل, веза-воккха волча Дала: أولئك, уж нах, йоах аз хьога, йоах Дала вай пайхамарга, يجزون الغرفة, цу наха кийчъяь моттиг я хьона, цӀенош да хьона, цӀа да хьона цу наха ялсмален чу кийчдаь. Фу бахьанца? بما صبروا, цар сабар дар бахьанца. Шоашта хала доллашехьа бийсанаш Ӏибадата латтар бахьанца. ويلقون فيها, цун чу تحية وسلاما, Даьла оагӀорахьа лерхӀам ухаргба царга, салам ухаргда царга. خالدين فيها, цун чу даиман хургба уж. حسنت مستقرا, уж соцаш йола моттиг хоза я хьона. ومقاما, уж латтаргбола моттиг хоза я хьона. Дала цу хозача хӀаманца бекхам бергба хьона царна яхаш, Дала Къуръан тӀа из алар иштта хьехаду. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай Элчано йоах цу балхах: إن في الجنة, ялсмален чу, غرفا, цӀа да шоана, ترى ظهورها, цун тӀехьнахьара, من بطونها, чура дар бӀаргагуш. وبطونها من ظهورها, чухьнахьара хьаарахьача арара дар бӀаргагуш, арара дӀачухьача чура дар бӀаргагуш, иштта жовхьарах кхаьла хоздаь латташ цӀенош да хьона царна. فقال رجل, Элчано аьлар: لمن هي يا رسول الله؟ Иштта хоза Ӏа хьадувцаш дола уж цӀенош хьанна да аьнна хаьттар цхьан саго пайхамарга. قال, Элчано аьлар, хьал укх хьадиса уйла ергья-кх вай: لمن أطاب الكلام, ший къамаьл хоза хинначунна да шоана. وأطعم الطعام, наха даа хӀама луш хинначунна да шоана. وأدام الصيام, марха кхабар даиман, ший марха кхабар, иштта ший параз а, кхыдола суннаташ, марха кхабар тӀаийцачунна да шоана. وصلى بالليل والناس نيام, бийсан адам дижа гӀолача хана хьа а гӀетташ, ламаз деш наха, цу наха кийчдаь да шоана из цӀа, аьнна, пайхамаро жоп далар, йоах. فهم, уж нах, في هذه الجنات, цу ялсмаленашкахь, آمنون, тешаме хургба уж, وبخيراتها منعمون, цу Дала кийчдаь долча цу дикашца, цу ниӀматашца пайда эцаш хургба уж. Хьал Дала, къахетаме волча Дала иштта хоза болх кийчбаьб вайна. ТӀаккха вай шийна чу долаш йола ха, мархий бутт ха я ер, еза ха я ер. ТӀаккха е еза хиларал совленна, хала ха я ер, сенна хала я ер, ламазе ва чам болчоа хала ха я ер. Даьла хьоахаве мажлисе ваха безам болчоа хала ха я ер. Иштта наха юкъе маслахьатана лелаш болча наха хала ха я ер, хӀана, нах арабовла йиш йоацаш цӀагӀа саца ха я ер. Амма бакъда укх хана чухь вай цӀагӀа вошта вай Ӏодувцаш дола дикагӀа дакъа вошта эца хьожаргдар вай, къахьега хьожаргдар вай. Тхьовра пайхамара заман, цу заман чухь дукха дика хӀама хьадаь, цхьа кӀезига йолча ханашкахь чӀоагӀа лакхарча даржашка кхаьчаб нах. Пайхамара асхьабаш, Абу Бакр, Даьла раьза хилва цунна, цо иман дилла яьккхар яц 23 шу ха мара. 23 шу ха мара. Цу хана чухь сийсара вай хьоахадар цунна кхаьча дола дарж. Ялсмала гӀоргба аьнна кхаъ баьккхача наха ва из. Пайхамара дукхагӀа беза болча наха ва из. Пайхамара асхьаб волча чакхваьнна кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа пайхамара юхе хургволчарех ва из, ялсмала чухь цун новкъост хургволчарех ва из. ТӀаккха шоай-шоай замана цу наха къахьегарах, уж замаш хала яле а, доккха дикаш кхаьчад царга. Иштта тхьовра вай Сибрех долхача хана чӀоагӀа хала ха ена хиннай вай мехка. Иштта хала ха енача хана, наькъа Ӏоболхача хана, хьехам беш Ӏаламнах хиннаб вай. Цу Ӏаламнаха хьалха даьхад наха: вай миччахьа дуге а, Даьла воацача метте вай дугаргдац шоана. Вай миччахьа вай дӀадуге а, вай дӀадигача метте АллахӀ волаш ва шоана, доха ма дохалаш яхаш, иштта нах лорабеш. Юкъе латташ дола довнаш Даьла духьа къинтӀера даьнна дӀадоахаргда вай яхаш, маслахьаташ деш. Шийга долча дакъах даа хӀамах даа хӀама луш. Иштта наькъа баха дика болаш гучабаьннараш ба. Ӏокхаьчачул тӀехьагӀа тахан тӀехьа наха цӀи йоахаш бувцаш ба, цигача наха даа хӀама луш нах бар яхаш. Хьаьша чуэцаш нах бар яхаш. Оршот бийса дӀайолаяь, Даьла хьоахаве мажлисаш хьадийнаяь нах бар яхаш. КӀалбисача наха гӀо деш нах бар яхаш. Венна волаш вола саг дӀавелла нах бар яхаш. Шийла йолашехь наха каш доахаш гӀо даь нах бар яхаш. Цу кӀезига йолаш йола 13 шера хана чухь вай мехка вай мел дахача хана наха сий дергдолаш, дика болаш цӀабаьхка нах ба, наькъа болхаш Ӏокхаьчча. Тхьовра вай тӀом болча хана, вай Буро-МагӀара нах бехача хана, Нохчий мехка тӀом латтача хана, дукха наха гӀо даь нах ба. ЦӀенах беха арабаьннача наха, хӀама доацаш бисача наьха дог хьаьста нах ба, царна фусамаш енна нах ба, царна дахьмаш денна нах ба, шоайга долаш долча хӀамах дакъа даь нах ба. Адама юкъе кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа йоккха сийле йолаш цар хӀама сацад. Амма бакъда тахан этта йолаш йола ха, кхы аттагӀа йоацаш хала ха я, дукха адам леш латт. Уж нах дӀабоха кашамаш дӀаухаш нах ба. Уж каш чу Ӏочуэцаш нах ба. Цаӏ ваха, кхоъ ваха, пхиъ ваха, 10 ваха, саг дӀаволла ца вахача баббий нах. Нагахьа санна уж дӀаболхараш беце, кхыбараш дӀабаха безий цигача. Амма бакъда шоай цӀагӀа дезал болашехь, шоай дегӀамаш, шоай мел долча хӀамал Даьла духьа хьалха а яьккха, цу метте дӀа а бахе, цу сага дакъа ламаз деш, из саг ийца кашамаш дӀа а болхаш, из саг каш Ӏочуэцаш, из дӀахьулвеш, из гӀулакх деш латташ бола нах, доккха дика деш латташ бола нах ба уж, е зама дӀаяьлча, адамо царна тӀехьа баркал аргдолаш. Иштта тахан дика хӀама хьаде аьттув ба вай. МоллагӀа дола укх хана чухь саго оалаш хинна долаш дола хӀама тӀехьа наха дагадоалаш дувцаргда из. Боккъала вай нах лорабе хьожаргда вай. Аьттув бар сагӀа дала хьожаргва вай. Маслахьат де йиш яр маслахьат де хьожаргва вай. Нах къинтӀера баха, шийна аьттув болчо къинтӀера баха хьожаргва вай. Деррига дӀадаьлча, кхы дӀахо дар хьай вӀаштӀехьа ца доале, сабар де мукъагӀа хьажа, хоза дош ала мукъагӀа хьажа, цу хӀаман тӀа къахьегаргда вай. Хьал эггара езагӀа йола шера ха я мархий бутт. Мархий бетта езагӀа йола ха тӀехьа йоагӀаш йола ха я, укх тӀехьарча хана кийчлургда вай, вӀаший дега чура дукха дезаш къинтӀера доалаш. Укх заман чухь, укх хана чухь, кӀезига хана чухь вай къахьеге, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа вайна доккха дика хургдолаш, накъадаргдолаш хӀама хургда вайна укх дунен чухь йоаккхача хана. Хало тӀакхаьчача хана, дера сабаре ма вар из, хьаькъале ма вар из, цун къамаьл нийса ма дар аьнна, наха аргдолаш, доккхача сийленга, даржанга кхоачаргва саг. ТӀаккха укх заман, укх хана вийха волаш вола саг харцахьа да вайна из. Барт тӀехьа долаш, сагӀан тӀехьа долаш, дуккхача дикача хӀаман тӀехьа къахьегаш долаш дӀадаха аьттув ба вай. Къахетаме волча Дала ше вайга хьа мел бена болаш болча Рамазан беттал дукхагӀа Дала вайна маьл лургболаш, дукхагӀа Дала ший къахетама наӀараш вайна хьаелларгйолаш бола Рамазан бутт укханах болба Дала. Тоба кердадоаккхаргда вай, Дала вай тоба, бусалба мел волчун тоба къоабалдолда. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ воацар а мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله, Даьлагара гешт дар дех аз. أستغفر الله, Даьлагара гешт дар дех аз. أستغفر الله, Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса хьа мел даь долаш долча воча хӀамах дехкеваьнна ва со, сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. Дала ше вай массане тоба къоабалдолда. 16-гӀа йола бийса, тховсара бийса, вай Махдина еша езаш йола бийса яр, ватар ламаз даьчул тӀехьагӀа ховш наха Махдина ешаргья, ца ховчар гаьна ца доалийташ Ӏомае а еза. Из Махдина ешар дуӀа да из. Дала бала дӀаайбара дуӀа да из, ший къахетам хьабелара дуӀа да из. Дала из дуӀа де, бийсан къиямул-лайл яха ламаз оттаде, Ӏуйкъе ламазаш де, вай хана-хана жамаӀат ламаз де, Даьла хьоахаве, дика хӀама хьаде, Дала иман, товфикъ лолда вайна.